Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lof Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu aqjox-aer yatanq-eu ta, aqjox-aer yatanq gar aer ta laer dzawgeuf ma. Heugar oeq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, Miqyaer nuima tsaqni mr-eu jeq-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, Miqyaer-aq, aqyawf-anr nuigaq keuv-awr uqduq tanq-eu gar geufmawf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuima-anr nae jaceuq gar Miqyaer geufmawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdui noeqcaev-eu jeq jav-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, aqyawf nuima tsaqni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 9, yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur nuima tsaq-eu tsawrhaq pyeufni laejae laejae-aer daefghae luf-eu ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Yawdaef daef-eu tsawrhaq yawqha gharduq yawqha maqpar daef-aer, aqdui gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq ghaq-euq gharduq daefni, aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, heulof-aer mae. Tiq tiqjeq-aq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqyawf kur-eu gar of toq-awr, aqyawf khaer-eu lof-aer mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, aqcawq naeq-aer khawf cawqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqyawf-anr nuigaq keuv-awr uqduq tanq-eu gar geufmawf-eu mae. Tiq, Sanqpaq Yeqsur-anr nuigaq keuv-eu nuima ya'anr-eu mae. Nyiq, tiqjeq taef-aer loq-eu mae. Smr, Yeqsur naeq-aer dawqpae taeqni cawqcawq-eu-aq, huiqdzaeq-eu uqdzan pyeuf-eu mae. Oeq, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq dawq ghofdov-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf yawhuiq 10 yawnyir 38, 42, yawhuiq 10 yawnyir 38, 42-anr hawsher. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq maeqhu paw leluf ngae, pu tiq pu-anr urler ngae, Yeqsur hawr-eu zaqlanr deuq-anr Maqta laer myanr-eu zaqmiqzaq tiq ghaq, aqyawfmaf-anr aqyawf-euq nymr-anr khar-anr-euq mae. Maqli laer myanr-eu aqyawf-euq aqnyir tiq ghaq khawf jawr-eu mae. Maqli-aq, Yeqsur larkeuv nar, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae nuir taq-awr, Yeqsur maeqnaeq tsovnaeq gar narhaq luf mae. Aerkhawf, Maqta-aq, dzaqdzaq dawrdawr lavsav luf-eu taeq gha luf-eu baqdanae, nuima maqsar-aer, Yeqsur jawrgar ir-awr aer-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr, dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar, nawr tiqjeq maqaer te lor. Ngaq-anr caw mrnaeq ir-awq laer tiqpov aernaeq-iq sher laer, Maqta Yeqsur-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur Maqta-anr aernaeq-eu, Maqta-or, Maqta-or, nawr-aq, ghawqmya jeq taeq gha-awr khanqlanr luf nga. Aerkhawf, Maqli nae tsergeuf-eu jeq tsaq duidui mae. Khoerjeq-anr aqcawq maqlu dov geuf nya-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr hawngae, aqnyaf maernmr tiq ghaq tiqjeq sharnoeq-eu maqdur-a. Maqli tiqjeq noeq-awr, Maqta tiqjeq noeq-eu mae. Maqta nae noeq-eu-aq, yawqha-euq nymr-anr daqyan lar-euq mirnae, jar yawkuir kuir laer jan-awr bidzaq le laer noeq-awr, dzaqdzaq dawrdawr lavsav-eu suqsaq luf-eu mae. Aerkhawf, Maqli nae noeq-eu-aq, jar lavsav dzaq-eu gar mr-eu aryamq-aq, jav ganq mae. Sanqpaq Yeqsur laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq gar narkhaq-eu aryamq-aq, yawqjawr navluf aqdui-anr maqof-a laer noeq-awr, tiqjeq maqsar noeqni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq gar narhaq-eu aryamq birtaq-euq mae. Maqta nae noeq-eu khawf tsaq taef-a. Aerkhawf, aqyawf jeq aqyawf-euq gharduq aryamq maqbir ni suqsaq-euq maqtsaq-a. Maqli nae noeq-eu jeq tsaq dzaeq mae. Aqdui Kalizaq aqsurghaq maqkaq, Maqli lof-aer saqlaq saqma deuq maeqnaeq gar narhaq-eu aryamq bir-eu tsaq mae. Mr-eu shar-eu jeq, dzaq-eu dawr-eu lavsav-eu jeq aryamq-aq jav ganq mae. Aqdui Yeqsur naeq-aer cawqcawq-eu-aq, daefzir lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan khmq pyeuf-eu mae. Miqyaer naeq-aer, Yeqsur naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq dawq ghofdov-eu mae. Maqta Yeqsur lar ngae yawmuiq-aer khageuf gar dur-eu khawf, aqyawf nuima lafkhoer gar mr-eu taeq-awr suqsaq ler-eu baqdanae aqyawf-euq aqnyir-anr maqaer ni, Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq-or, ngaq-euq aqnyir teughaq ngaq-anr taef-aer byaerdzae-awr, dzaqdzaq dawrdawr bi lavsav laf-eu gar nawr tiqjeq maqaer ter lor laer paraer-eu mae. Teugar durni, Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tiqpav na deuq teu-anr dur mae. Kali-anr jan baebae lar ngae, ghaq yaw-anr-awr yawzeu baw-eu mae. Aerkhawf, arkhof arlav myanlar ngae, jan ghaq baq-ir-awr yawzeu maqbaw, yawdaef daef-eu, yawluf yawlaf-aer pyeuf-eu mae. Arsaq saqlar ngae kakhof-eu jeq maqya nya-aer, shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma-anr nae maqdzeur-ir nya-aer yapuq-ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer naeq-aer cawq maqcawq-eu tsawrhaq tif tiqjeq-aq, dawq ghofdov-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, baoq artiv-anr maqsiq nya-a. Sanqpaq Yeqsur-aq, Sanqpaq mae. Baoq artiv aqgeu tiv-anr jawr-eu nga. Huiqdui gordui dui-eu baoq huiq-eu artiv-anr jawr-eu mae. Aerkhawf, Maqta Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq-or, nawq-anr tiqjeq-iq maqnoeq nya lor laer yaeqbawq saerlu-aer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, ghawqshaq-aer ghae-eu nuima anr-eu mae. Ngaq-euq aqnyir-aq, dzaqdzaq dawrdawr ghawqmya jeq ngaq-anr taef-aer bi lavsav laf-eu nga laer, ngaq-anr cawba ir-awq laer, aqyawf-anr khaerser laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqcawq-anr khaercoer-eu baoq artiv aqgeu tiv-anr jawr-eu nga laer maqshar noeq-aer, yawzeu maqbaw-aer khaercoer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, cawqcawq gar maqtaqhuiq-aer, myawq-anr taqhuiq-eu mae. Myawq-anr gaq-eu baqdanae cawqdeuq-anr byaercoer-eu mae. Kof jeq tiqjeq, nuima tiqkhaeq muiq-awr tiqkhaeq doer-eu mae. Maqta aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr yawmuiq-aer khav-euq khawf, yaeqbawq-aer aer gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar dur khawf jaqmyawf pyeuf nya mae. Maqtaeq yawhuiq 7 yawnyir 22, 23, yawhuiq 7 yawnyir 22, 23-anr hawsher. Yarkhaq dar-eu arnan keuvle ngae, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or, ngamaf nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr Miqyaer-euq dawq maeq-eu maqngeur-a lor. Nawq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-eu lafkhoer naef deuq-anr khawf taedov-awr, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mr-euq maqngeur-a lor laer, tsawrhaq ghawqmya ghaq aer taef-a. Khoerngae ngar nawmaf-anr maqsiq. Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq mr-eu tsawrhaq-or, ngar maqmawr gar irbyov-awq laer, ngar aqyawfmaf-anr aernaeq ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, byacaevni mawrlar-euq mae. Tsawrhaq ghawqmyani, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kurkur-aer, Miqyaer naeq-aer cawqcawq gar dur khawf, maeqboeq taef-aer cawq-eu mirnae, nuima lafkhoer keuvni gaq-eu lafkhoer maqcawq-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Miqyaer-aq, maeqboeq-anr maqhaw-a, nuima-anr haw-awr siqnya-eu mae. Maeqboeq-aq, Miqyaer dawqpae taeqni jawrgar dur khawf, nuima-aq, Miqyaer naeq-aer ghawqmanrni kaq gar jawr-eu mae. Miqyaer-aq, maeqboeq-anr nae maqngeur, nuima-anr nae jaceuq gar geufmawf-eu mae. Aqjeq janr khawf, nuima keuv-awr laejae-awr nae mr gar Miqyaer geufmawf mae. Nuima keuv-awr laejae-awr uqduq tanq-awq. Maeqboeq taef-aer taqtanq-awq. Tiq tiqjeq-aq, yawkhav-aer laejae-awq. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 15, yawhuiq 3 yawnyir 15 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf nae mr-eu jeq ngar siqnya ma. Nawr-aq, yawcaef khawf maqngeur, yawlanr khawf maqngeur laer javluf mae. Yawcaef nar yawcaef, yawlanr nar yawlanr laer biduq lar-awq. Nawr-aq, yawcaef maqcaef, yawlanr maqlanr-aer, yawlmr lmr laer taef-aer ghae-eu mirnae, ngar ngaq-euq khaqmae lafkhoer nae nawq-anr maeqdzaeq ma laer aer-eu mae. Yawrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq tiq ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr, Saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq gar, Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Yawrdawq khofdawq lafkhoer aqjox-aer aertaq ta. Nawr aqjox-aer guimawr teq laer narhaq ngae, khoerghaq aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq laer boftaq-awr, yawqhar yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer boftaq-euq mae laer aerkhof naeq-eu mae. Yeqsur aernaeq-eu, Nawr aerkhof-eu tsaq mae. Nawr khawf khoerlof-aer mr-ir-awq. Khoerlof-aer mr nar, Nawr mqmaq maqbyav yazir daef-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Mirtsaq tsawrhaq dawqtawv car-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq yawqnan yawqnavluf jawrgaq naeq yawq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer huiq-eu garkawv tsawrjeuq dawqtawvluf-anr jawrgaq naeq-awr, aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq tsawrhaq dawqtawvluf-anr jamaeq yawq. Sanqpaq Miqyaer huiqgar manrgar jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer dawqtawvluf navmaqtser yawf-anr taqhuiq naeq-eu tsaq mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq miqyaer deuq-aq, tanqpanq aqma mawrkawr taef mae. Aerkhawf, aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, mq baebae-euq mqsanr ghaq pyeuf-eu mae. Huiq-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf aqyawf-euq dawqpae tiqjawq jav-awr, aqyawf-euq uqduq tanqnymr nymrma baoq laqkhaq caer-eu jeq byan-eu mae. Mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer baoq-anr dawqtawvluf tur-awr jaceuq yawq. Yawshaef khanqsaer huiqdui dui-eu aqyawf-euq tsawrmyanr-anr jaceuq yawq. Aqyawf nae mr-euq huiq-eu gardeuq baqdanae aqyawf-anr jaceuq-awq. Aqyawf huiqdui manrdui dui gar jaceuq-awq. Nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur nuilov dawqtawvluf, nawq-euq nuima dawqtawvluf, nawq-euq saflar dawqtawvluf, nawq-euq ghaq dawqtawvluf, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Ngaq-euq nuima-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Ngaq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf, aqyawf-euq muiq-eu shawr-eu tsawrmyanr-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 56 yawnyir 7, yawhuiq 56 yawnyir 7 lafkhoer Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngaq-euq muiq-eu shawr-eu gawqjawq-anr sheuqdav-awr, ngaq-euq guiqlanq sarnymr lafkhoer ngar aqyawfmaf-anr laqkhaq bicaer ma. Aqyawfmaf nae lawr-euq saer-euq jeq-anr ngar ngaq-euq lawrduq khoertav khageuf ma. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma heu-anr tsawrjeuq dawqtawvluf-eu uqduq tanqnymr laer myanr taef-a laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, laqkhaq caer-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr 3, yawhuiq 19 yawnyir 1 khawr 3 lafkhoer aer-eu, mq khoertav tsawrhaq armaf mafma gur-eu tersar lof-aer gur-eu tersar-anr heulof-aer aer-eu gar ngar yagaq-eu ma laer ghaqkhaer Yorhaq aer-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Kakhof-eu jeq maqaer, yawshaef khanqsaer maqaer, baoq maqaer, Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf nae yarkhaq darnaeq-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq pyeuf-eu mae. Khaqmiq seu-eu jeq-anr gaq-awr, mirtsaq tanqkhawr-anr lavjawf-eu huiq-eu mae maqlar khoerghaq-anr aqyawf yarkhaq darnaeq-eu mae. Aqyawf-euq zaqkhav deuq shir-euq poeq aqyawf lafpov povkhof-eu mae. Aqyawfmaf heulof-aer pargur-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf-anr puiq-eu miqdzaq uqkhoeq mqmaq maqbyav yazir du-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Haleluya laer aer-eu-aq, Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr jaceuq kar-eu laer aermawf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, dawqjawr mr-awq. Ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq nae bae-awr, nawq-euq nuikhanr baqda barnae javluf jawrluf-eu baqdanae, yawshaef khanqsaer maqaer, taqhuiq taqmanr-eu jeq maqaer, baoq maqaer, nawr yageuf mae laer aer-eu mae. Khoernar, mq khoertav mirtsaq khoertav khawr-eu, mir-ov khanq khawr-eu, iqmalavshav-anr khardaef kharjawr-eu jeq pyeuf-eu, boeqboeq luvluv lafkhoer khardaef kharjawr-eu deuq dawqtawvluf-eu tersar ngar yagaq-eu ma. Aqyawfmaf heulof-aer carluf-eu mae. Nuirmanq-anr nuir-eu ghaq khawr-eu, yawryaq-anr yawshaef khanqsaer khawr-eu, mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu mae. Aqyawf tiq ghaq taef-aer marmarni Miqyaer pyeuf-awr, maqshir nya-eu uqtaf, tsawrhaqzaq-euq myavnuiv nae maqhawmawr nya-eu mqmaq maqbyav yarzir Sanqpaq mae. Teumirnae, aqyawf-anr taqhuiq taqmanr naeq-eu jeq khawr-eu, yawshaef khanqsaer mqmaq maqbyav yarzir javluf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 100 yawnyir 4, Yawhuiq 100 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-eu lafkhoer, aqyawf-euq ghovkhaeq-anr urler-awq. Aqyawf-anr jaceuq-eu lafkhoer, aqyawf-euq nymr-anr urler-awq. Aqyawf-euq guiqlanq-anr noeqkeuv-awr jaceuq-awq. Tsawrjeuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawf-anr jaceuq-awq. Sanqpaq Miqyaer-anr laqkhaq tiq caer uqduq tanq-awq. Laqkhaq caer-eu cardawq car-eu lafkhoer, aqyawf-euq maeqshi uiqlar-awq. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-anr cardawq car-awr jaceuq naeq-awq. Miqyaer-euq dawqpae jivlar-awq. Miqyaer khawf, nawmaf-euq dawqpae jivle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, jan-eu nuima maqanr nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr sarler-eu tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer jan-awr, aqyawf aqyawf-anr khar pov-eu tsawrhaq-anr guiqlanq bif mae laer khawf yajan mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Miqyaer-anr uqduq tanq-eu garkawv mae de. Aerkhawf, uqduq tanq-eu laer aer-eu-aq, nuima lafkhoer nae Miqyaer-anr jaceuq-awr, ciqhuiq ciqmanr-eu jeq-aq, uqduq tanq-eu jeq mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq mirtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-or, sharnoeq yawq, cawqdeuq-or, aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr ha dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq nya siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jaqlaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawrpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma. Aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar, Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir.